pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La famiglia Babulin guarda ün match da ballapè. Oi, ossa, cuora, ma dai, dai, tira quella balla, sbraia bap. Dai, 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 ossa, aint pel gol, ma na, na, nüglia da sperar via, aint pel gol vessas gnü da trar. Ma che puchà, ma quist füss stat üna bunissima schanza, ai, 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 ai. Tot la famiglia Babulin sezza davant la televisiun. Oz es nempe ün di special. Els Svizzers giovan ün match da ballapè cunter l'Italia. Ma perche cuorran tuots davo üna balla? Quai es bain sul total al simel. Che fanna, schi tilla tschüffen? Dispitta, chi chi tilla po avair, o che? Ma na, Brutus. Quai sun duos squadras. Üna es la svizra e tschella la taliana e minchüna prouva da far ün gol. E quella chi ha ils plü blers gols ha gudagnà. Ma che voust chi fetschan gols schi han be üna balla? Scha minchün vess üna, pudessna far bler dapü gols. Hai, disch Nic, quai es vaira. Ma lura nu füss il gö uschè interessant, nun bap? Ah schi, dà bap per risposta tot absaint. Ma uossa, guarda quel, ma guarda be, ma guarda be, quel talian va amo e fa ün gol. Na, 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 na! Lupo riva uossa tots duos ögls, dozza il tschè e mana Perche na pels talians? Eu sun tuottüna eir eu ün talian. Ils talians fessan sgür eir jent ün gol. Eu tegn culs talians, disch Lupo. Culs Svizzers, disch uossa Nic ün. Ed eu culs talians e culs Svizzers. Tü, mamma, cun chi tegnast tü? Vairamaing cun ingün. E quischa tuottas duos squadras schi gudognan. Porca la pipa, ma guarda che cha quist fa uossa, gnanc ora üna chomma, ün faul, ma che impussibel, ed uossa survegn el eir amo la carta jelga, na da crajer al simmel. Scha ti t'agitas inavant uschè survainst amo üna tacha da cor pervi ch'ün pêr Svizzers ed ün pêr Talians cuorran davo üna balla, Brutus squassa il tschè. Tot in d'üna jada cuorra ün Svizzer culla balla vers il gol, dà inavant ün pass ad ün giovader davant il gol, quel gol! Sbraiva gol, gol, gol! Oi, che bel gol! Gol, gol, gol! Juppi! Ils Svizzers han fat ün gol! Ma insomma, quist sa propa far minchün. Id es be da trar la balla aint in quella rait e per alch uschè as fa ün simel teater. E lura, intant cha tuots s'allegran, cuorran ün pêr giovaders talians inavant culla balla e gol! Ils talians han fat ün gol! Ma quist nun es pussibel! Ma porca la pippa! Juppi! Eir ils talians han fat ün gol. Juppi! Mamma, disegna sia mai la vopna da l'Italia sün tschella massella. Cu cha tuots ha calmà, sezzan darcheu tuots sün cotscha e guardan inavant il match. Ils Talians cuorran e cuorran sco mezs nars e provan da far aint amo ün gol. Na, sbraja bap! Toin! Aua! Toin! Aua! Clocca güsta amo ün'eada aint pel tschè da bap. Il giovader talian fa intant üna sort slalom tanter ils giovaders svizzers ora, cuorra vers il gol e dà zac gol! Dus ad ün per la squadra taliana. Ma na, quist nun es tantüna na pussibel. Luisa sventulescha intant culla binderina e cloma: Juppi, ils Talians han gudagnà! Lupo es cuntaint sco ün rai. E Brutus? Brutus guarda aint per bap e disch: Tschella jada fasch meglder dad ir svessa giovar a ballapè, lura poss far aint gols per chi cha tü voust e nu't coppas mez. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.